والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. العقيدة الواسطية. الدرس hillandin koni. Ken biren ŋa, ken koto danga, a ti, فهذا اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة إلى قيام الساعة، أهل السنة والجماعة. Idan tahunde ke ni kannan xa ga ti, ke hay kene, Ahli Sunna wal Jamaa tahunde ɲa, jama kisinte, jama demante, ma qiyaman kota, i tahunde ke ni kannan xa, mana i da kannan xa tahi sondomen ŋa. A ti, وهو, i ga da kebe sahi ton i sondomen ŋa, i ga da kebe tahi sondomen ŋa, ken ŋa, الإيمان بالله, ken ni tonŋonde ɲa ti Alla ya, وملائكته, a do a malikiyanun ŋa, وكتبه, a do a kitabun ŋa, a ga da kitabu benu yanqandi kati i xefarun ŋa, ورسله, a do a xefarun da mancu su ka humanten ŋa, والبعث, a do tonŋonden ŋa ti wulliyen xa ya, بعد الموت, kallen palle. والإيمان, a do tonŋonden xa ga, بالقدر, ti ra kutiyen ŋa, خيره, a ho sire, وشره, a do a ho bure. Idan, ke kitabe, ke ya na di, gelli Ahli Sunna wal Jamaa, i ga da kebe tahi sondomen ŋa, i da tahi sondomen ŋa, Alla baane ya ni. I da tahi sondomen ŋa xa ga di, malikiyanu tonŋu ɲa ni i wanon ŋa. I wanon ŋa xo Alla ga di maxan kutu moxon be, xo faren ga di maxan kutu moxon be, صلى الله عليه وسلم. I tonŋondi ti Alla kitabun xa ga ya. Alla ga da kitabe su yanqandi, i tonŋondi ta su yi. I ga da kebe toxonta de, xo Tawratun do, Injilun do, Zaburun do, Qur'ana, a do a tana di ga ma kebe tu, i tonŋondi ta su ka humanten ŋa. ورسله, a do a xefaru, i tonŋondi ti xefarun cu xa ka humanten ŋa. Alla ga da ho xi, i tonŋondi ta su yi. Kebe toxon ŋa koni Qur'ana da, a do kebe toxon ŋa ma koni, i tonŋondi ta su ka humanten ŋa. والبعث بعد الموت, wullen xa ga kallen palle, i tonŋondi ta yi. Warni seren ŋa na tu nanti wullen ŋa no kallen palle. Ken ɲa na wandila golli siriɲanŋen ŋa, ken ɲa na kuma na ga golli bure toxono. Amma an ga na ti a daga an pajun ŋa, sere ma daga an gari, an na lungu ɲa ɲaana, xo ya ga ŋa yi, kahirunu ŋa ɲaana moxon be. A do tonŋonden xa ga ti ra kuten ŋa, hoho ga da an kita nan ta giri Alla. An xa ga da hoho kita xa ga giri Alla. Idan a do tonŋonden ŋa ti ra kuten xa ga yi. Idan kebe hakene ke hay ga di ko yere mujmal ni ka huma me i tummi a hay kene ke ya. Amma a hayrini hatan panci xadi. Idan Ahli Sunna wal Jamaa i tonŋondi ti ki hinu tummi ay. Ni tahi sondomen ŋa. Ke kitabe hay sene ku hinu tummi a kamma an na ku tahan condomen ŋa. An nan xawini tahu kan moxo ga. Aha, an nan xawa gollini ti a kan ɲa moxo ga. Sere be ga ma ku tahi sondomen ŋa, a kama ŋali halan ni kan nan xa ga yi. Kitabe ke arni sehe ko a kamma. Idan hora hatini ku tummi bane, xo na ti ku tumminu hi xore ɲa yi. An ŋula ligintaxun baka ku tummi a da, an garma jigaxun xa baka ku tummi a da, lemanankaxun pay kene ko ay. Ku a toxon nanti arkanul iman, lemanankaxun gondomanu. Jibril alayhi salatu wassalam, Umaru hadisa banganten di, a ga ti faren danŋa ni, أخبرنا عن الإيمان, n xibar baka lemanankaxun maxa. Faren ti sallallahu alayhi wasallam, قال: أن تؤمن بالله, an nan tonŋundi ti Alla yi, وملائكته, a do a malikanun ŋa, وكتبه, a do a kitabun ŋa, ورسله, a do a xefarun ŋa, واليوم الآخر, a do kota lagare. وتؤمن, an nan tonŋundi, بالقدر, ti ra kuten ŋa, خيره, a ho sire, وشره, a do a ho bure. Idan faren da ku tummi a ko Jibrilu da alayhi salatu wassalam, وهكذا ko ani lemanankaxun gondomanun xa ga yi. I ga maxa, alhamdulillah, mumina na ŋa lemanankaxun ŋa n condomen ŋa. I ga nta maxa lemanankaxun tano mumini hetan ŋa. Amma honu xa ga di hami nan tan nan tonŋundi te amma ɲa moxo yugo kamma, ken do tawhidin ta gemme, ken do dinan ta gemme, kitabe ke harni sehe ken ɲa kamma. An ga n xawi tappan condomen ŋa moxon be, an ga nta xawi tappan condomen ŋa moxon be. Sahe? Ken palle harna hatan pancen ŋa. A ti ومن الإيمان, a gelli tonŋonden ŋa, بالله, ti Alla yi, warni ke ani ho hana ŋa, o ti tummu ani ho hana n pay kene ke. A jonŋe ho hana ŋa, a do ho xoren ŋa, ken ni kan nan xa ga yi, الإيمان بالله, nan tonŋundi ti Alla yi. A ta wa gelli tonŋonden ŋa ti Alla yi, الإيمان, tonŋonden ŋa, بما, ti wo ŋa, وصف به نفسه, Alla ga di du maxan kutu ti ken ŋa, في كتابه, a kitaaben di. Alla ga da du maxan kutu ti maxan kuto be Qur'ana noxon di, an nan tonŋundi ti ken ŋa, ken xa galli tonŋunden ŋa ti Allah subhanahu wa ta'ala. Sere be ga na an ta an tonŋundi Alla wa no ŋa. Nxa Allah subhanahu wa ta'ala ti kittun ŋa, an ken ti ay kitten ta, yala an tonŋundi tay wa? Allah subhanahu wa ta'ala yaaxo ŋa yi. Sahih, dalilu xulle ɲa ni ken ŋa. Yaaxo ŋa Alla yi. Amma an ken ti a yaaxon tay. Nxa an tonŋundi ti Alla yi. Yala an tonŋundi a me ga da du maxan kutu moxo be, an tonŋundi ti ken ŋa wa? Walla a ti yabo kitten ŋa, i kitten do ho wo nta xa wa, ليس كمثله شيء. An ken ti kitten ŋa xa na xoy ke moxo, an da misali hoy walla an da xawanca hoya. Idan an dangi ken pandi. Walla ken ŋa a ti kitten ŋa, an ken ti yabo kitte ke an koni de, mais kitte ke wure heti ke a wure ni ke ay. Idan yala an ken xa tonŋundi tay. Idan ku be hakene ko ga di koni misali, misali ŋa. Ke be nda ti tonŋundi ti Alla yi. Alla ti kitten ŋi, an ti yabo kitte ke manan ni sembe ɲa yi. An ɲa ahlu tahrifiya. An da digamen ɲilla. Tonŋu ɲa na an tonŋundi ti Alla yi, mais nxa i me ga ti kitten ŋa, an ken na kitte ke ɲaana sembe ŋa mani. Alla rama i ti ni sembe ŋa wa. Idan yala o nda tona hay haqiqa, haqiqa an ken tonŋundi tay wa? Abadan, an ga n tonŋundi ta i me ga ti ke be wi, a ɲi ti na wa, amma illa na, na ɲa hotana yi. Alla ti kitten ŋi ya. An ken ti ay kitten tay. O ku kunna garata nanti kitten xa, o maxa sabatin nanti kitte wa Alla yi. Idan an ɲa ahlu ta'til ya, an toxo ɲa ni mu'attil. An da Alla duraxun na ken maxan kuto xata bakka no ŋa, nanti ken ta Alla ya. An ta n tonŋundi ti Alla yi, nxa ti kitten ŋa, an ti kitten tay, an ken tonŋundi tay kan moxo xa. Walla an ken ta n tonŋundi ti Alla, ti kitten ŋa, an ken ti yabo kitten ŋa doro munna kunda na kunda na ɲa moxo ga n xa, i na ti ken da takyif. Idan an tonŋundi kan nan xa mukayyif. An da Alla ɲa moxo ga n xa xuta an pakiren ŋa, na Alla ɲoro nda an pakiren ŋa, an pakiren ŋa ra moxo be kina ŋa nanti Alla la ɲaran ni ke ay. Idan an ma tonŋundi tay xadi. Walla ken ŋa he, a ti kitten ŋa, an da kitten misali ti taga hoy ko kitten ŋa. Sasa ma tonŋundi tay, sere be ga na tonŋundi ti Allah subhanahu wa ta'ala, a ga ra du maxan kutu tuhu be kitaaben noxon di, an ga tonŋundi ni tay, ken ɲa moxo kamma, an ta dangina di. An ta hillana, an ta xatana bakka no ŋa, an ta ɲa moxo ga n xa xuno tan pakiren ŋa, an ta misalin ti taga ho xa ya. Sahih? Idan, haqiqa, haqiqa, ke ya no seren po gabe kitta tafsir ndi xere xere, Jalalaini ga ku benu maxa. An ga gonu ŋalli ti Jalalaini daga do ke, ke an kisinten ni. Ke do kisen ŋa xo kamun do ŋuɲe. A kisinte he de. O ku banŋe Jalalaini ga ku benu maxa ke ya ni. Jalalaini daga do ke, ke a kisinten ni. A do kisiyen ta ho bay. An da Qur'ana wure illa nan duguta, an kisini kan moxo xa. War na sabu ɲamane Jalaluddin Muhalla do Suyuti, i su komanten na Ash'ariyunu ɲa, ke kitabi na hante, ke ŋa ni dan ke tafsira Jalalain, amma ma ga nta tawhidil asma wa sifati, i wa illa ndello no kunde. War na Ash'ariyunu maxan kutu ɲeri da kumba na sabatinde Alla yi, maxan kutun kutten tu komante da na kari. Idan manna tuwa, ke kitabe tuwa gunna hanni kan nan kagai. An ga na tu haqiqa, haqiqa, an ga na tafsir ŋutu, walla an ga na kitabe sutu, Alla maxan kutu, a kama nga da illa tanga tu na da Alla maxan kutu ɲilla yere. Kitabe ken na han tuwa gunni ke. Sere be ga na sehene, a ga na Alla maxan kutu ɲilla tanga tu nu ke da ke illa. Sere be ga na wajundi na ga da Alla maxan kuto ɲilla tanga tunu ke da ke illa. Sere be nde xaranŋunde a ga da Alla maxan kuto ɲilla tanga tunu nan ta da illa. Warne Alla ga da du maxan kutu moxon be ma kaman na toxo ke ɲa, a ga da tuwaxu tana ro ken di su, an ga tunu nan ta bugu sawaban kamma. Imma da illa na ɲi lunŋu ɲa yi, imma da xata bakkano ŋa, imma da ɲamoxo gan kaxo, imma da misali, an ken xoni a tunu kati nanti kebe hakene ke a da himbugi moxon di. Misali da Allah subhanahu wa ta'ala ti, "بل يداه مبسوطتان." Ay, a kittun pilli ya, i hilli bahinte ɲen. Tafsirindana sunda bugu ke de, a kittun pilli bahinte ɲen, a ga bugu ke a da, an ga tunu ken bugu Ahli Sunna wal Jamaa tafsirin kamma. Sere be ga ta sembe, an ga tunu a buga kamma. Sere be ga ta xuduru, an ga tunu a buga kamma. Sere be ga ti ayi, o na xara kundu tan, xo maxa ɲa hohoya. O ndangi to maxa sabati nanti kitte Alla, o maxa ti kitten te, o ku kun nan danga kundu ke a kisinten ni. Warno o ga na saba nanti kitten ŋa, ku benu ga da xawancan na xo kahiya. O ga na ti kitten te, ku benu xa ga da ɲa kundu ko, o ku kun nan danga kundu ta. Idan an ga ŋa la kama mbugu gadi. Walla sere be ga na ti kitte ŋa, xa toro munna kunda, a dan ke na kunda, a dan ke na kunda, a dan ke na kunda, idan o wa tuna kaman bugu xati. A xo sere be ga na ti yabo, kitte ŋa, a kitten na xo ke te ko fulana moxo ɲa, an ga tunu xadi, nan ta kaman bugu Ahlu Sunna wal Jamaa tafsirin kamma. An ga tunu nan ta kaman bugu Ahlu Sunna wal Jamaa aqidan kamma. Idan kitabe ke na hampay kene ke yi, nan tawhidin kisi, aqida be ga an condome ŋa na ken kisi na tanganda ŋa ni, kitabe ke na hanɲugo hay kene ke ya. Idan ke halle na qaida deppen kinanga, Alla ga da kebe ko Qur'ana di, a wuren ta ɲaana ho hi ma ga nta ga koni moxo be. An tuwaaxun na lo ken di. A ga ti kitte noqu be, an ta ɲaana ho hi ma kitte. A ga ti yaaxe noqu be, an ta ɲaana ho hi ma yaaxe. Sahe, a ga ti hube noqu be, an ta ɲaana ho hi ma ke. Sere su ga ra bugu ke ŋa na détail tana ka hado Alla xalle ke ga nta baana, an tuwaaxun na la, nan ta kaman bugu Ahlu Sunna wal Jamaa xallen kamma. Kitaabe a ga na ŋa xarana, a ga ra Alla maxan kutoy ko, ka Alla ga ra ko moxo be a ga saga fasarunu ho tana i ta. A tu nan ta bugadi. Sahe, golli suru ŋa Alla ti yurugunu katta duya, sere be ga ti ayi, amanan na a wira ga na ŋa tunu nanti a ya kaman buga Ahlu Sunna wal Jamaa di. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. Sere su a ga tanda ti golli suru ŋa ta wa kulla ga na a dungene tiya, a do digan curu, a to a kaman buga Ahlu Sunna wal Jamaa tafsirin di. Na sabu ɲa mane, Alla ti digan curu ŋa ku ŋa segene katte, golli suru ŋa Alla wa ku ŋurginu katte duya. An ken ti ayi, ti ken peti, a wira ga na, sasa mugu mamma bugu. Idan, qaidan pay kene ke a maxa an ga ra ke hami tanni, noqu su ma ti ho tana ke dingira i nta xa ɲilla na non xadi. War na sabu ni mani i ga ti n ta golli suru ɲilla ga na. War na sabatindi nanti Alla wa resi kamma i na mundana ke a ga ta bakano ŋa. War ni nta ko nan nanti a ya nta resi kamma ŋa na ke sabatindo. I ti na wara ga na, an ke xa ti na wara ga na. Nxa mana ni kannan xa ga mana nta resi kamma. Hi ke mana pay kanna Alla wurgintaxu ŋa na ken xa ta bakano ŋa. Amma an ke nta tunu. Idan, détail ndo détail ku te ke ŋa hataji na xaran xore ŋa. Amma qaida deppen na maxa ke yi. Alla ga ra du maxan kutu ti ke be yi, a maxan kutu ti ke ŋa maxa dangi ken di. A maxan kutu ti ke ŋa maxa konto ken di xa ga. Misale du hube ga na ti, i karante ti ni kitte Alla an konta di. Sere be ga na ti yabo kitte ŋa n xa ni sembe ɲa yi, an dangi. Sere be ga na yabo kitte ŋa n xa na kunda xa n pendi ka gilon ni ka kaman xa dangi. Sere be ga na ti kitte ŋa na xotta go hondan ka kaman xa dangi. Manna koni a ga koni moxo be maxa ho ka hay maxa konta di. Ke ya ni Ahlu Sunna wal Jamaa tafsirin ŋa. Sahih, ke ɲa na ga ti ومن الإيمان, a gelli tonŋonde ŋa بالله ti Alla yi, الإيمان tonŋonde ŋa بما tonŋa, وصف به نفسه, Alla ga di du maxan kutu ti ke ŋa, في كتابه, a kitaben ni ke ŋa ni Qur'ana ŋa. ووصفه به رسوله محمد صلى الله عليه وسلم, a ga fare Muhammadu ke ŋa ra maxan kutu ti ke ŋa hadisa sahanton noxon di, من غير تحريف, na toxo a ma ɲa illande ya, illande ni kannan xa ga yi, misale de Alla ti i kitte an ke nti a ya sembe. Sahih, walla digame be ga koni moxo be an daga ken fasana, Alla ti ɲoro a resi kamma an ke nti a bisi a resi marande ŋa. A nan xaso a resi ɲi ko marande di. An ga ta ga الرحمن على العرش استوى, i na ti ta bisi a resi marande ŋa. Mana استولى على العرش. A bisi a resi maranden kamma. Idan nan xaso a ɲi ko maranden da, a ɲa ɲa marande di wa. Ke su manan ni kannan xa ga yi, war na ŋa na ta ɲero a resin kamma, ke ŋa ko i na kam munda wa a resi kamma. I na munda na ke maxan kutu a na kari, i na ko san taxati ta de, a bisi a resi maranden ŋa. Sasa a bisi a maranden ŋa, xa sa daga bisi na ɲi ko maxa. Idan Alla ti ɲewre a resin kamma, an ke ŋa tin ta bisi a maranden ŋa. Idan tahrif ŋarni hillo, tahrif lafzi, a do tahrif ma'nawi. O hay ga da mana ɲigo a konna digamen mana ɲilla. Tahrif lafzi a no koy ga tini وكلم الله موسى تكليما. Alla ti وكلم الله موسى تكليما. Alla da Musa se hallen ma. Nxa nanti Alla da Musa se hallen ma, i ga nta munda na sehen cabatindi Alla da. I ti وكلم الله موسى, Musa da Alla se hallen ma xo. Taklima, se hallen ma xo ya. Warni nanti Alla wa sehene i da ken ɲa na kari. بالله عليكم, hari hadamarenme, ولله المثل الأعلى. Hadamarenme kebe ga ni muminta do kebe ga sehene kan nan timmanten ni. Sehana ɲa ni. Idan, i da Alla maxan kutu timmani, an ga tanta sehene, an da ɲa mumunten ŋa. Alla ti wa sehene, nxa do ku sehe moxon ta bana, sehene kan moxon ta tu, o tonŋondi tay. I kunti ay ton maxa ta wa sehene. An ga na ti وكلم الله موسى, Alla da Musa se hallen ma xo. I tanda sehen cabatindi Alla maxa. An da sabatindi Alla ni taga ho ɲa, an da taga ho nan xawancan naxu. I ti wa kallama Allah Musa, Musa da Alla sehe hallen maxa. Pour que i na sehe ke, i na ken kata bakkano ŋa. Sahih? Idan kebe hay kene ke, kene tahrifu al-lafzi. Ke hay kene na digamen koni moxo ɲa yilla. Nxa muradu ni kan na ŋa i na digame ke koni moxo ɲa yilla na maniya, i ga mana ɲa yilla na moxo mbe. Haxa tuni wa digame ke xa toxi moxo ni ko Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, ammi wa mana ke a yilla na, or ke nan ta ɲero a resin kamma, i na ti ta bise a resi marande. Idan na ti kudaŋani, ahlu tahrif, i jatin ni ke. Amma i menu da toxo kurumba saxude ti ahlu ta'wil. Na sabu ɲa i wa tu soron ŋa balla tahrif ke ya. Sahih, soron ŋa balla tahrif ke, an ga na ti illande, soron balla, amma ta'wil ni fasare ɲa. To kuni fasare dunkono. Sere ŋa na tini fasare dunko, an ga tini yafo, ku be ga Alla ma an kutundo hoynum fasarni, an ga tini wa munda, xawya an ga, walla xarambala an ken tina an ga munda. Amma kebe ga na xaranŋa na ŋa, ke ŋa tu i da ke saxude, i ni ahlu tahrif, ille dunkonu. Sahih, i ni illandano ɲa, fasarindano itiya. I da maxankuto ɲa illa bakke ali halan kamma, na ɲa moxo tana di, walli da digame ɲa illa bakke ali halan kamma, na ɲa moxo tana di, nxa i ma fasare dabari. I ga nda fasare dabari ɲa konniya, ko Alla ga ti moxo mbe. Amma manni Ibn Taymiyyah rahimahullah, yere a ga ma ti ahlu ta'wil, a da koni nanti ahlu tahrif, i haqiqan ni ke Alla di xiri ke Qur'ana noxondi. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Hillandi xadi yonkinu ŋurunu ke ya. Sikkandi xadi ta'wil, arni ho sire ŋa noxo no, arni ho bure ŋa noxo, amma tahrif nta arni ho sire noxo, arni ho bure ɲa su ko mantenne. Idan kundi men da nan na ma gilonde ɲa. I nda ti ahlu ta'wil, maxa ka hi jama ŋa, an ga di ŋari nuxusu. Sahih, ahlu ta'wil ni ho bure ay, ahlu ta'wil ni kan nan xaxay, ku benu ga Alla maxankuto ɲillana na fasari na gamundi yonkilluŋu ŋa. I wa tini ke ya da ahlu tahrif. I haqiqan ni ke, amma i nta du xilli ke i kitabun de tini ahlu ta'wil. I na du xilli ke. Wala ta'til. Ta'til ni kan nan na honduraxundi na toxonu ŋa. Ko Alla ga ti, wa idha al-isharu uttilat. A da ga ti, wa bi'rin mu'attala. At-tarku wa takhliya. Na hon toxonu ŋa. Idan, wala ta'til, na toxa ma ɲa ti duraxunde xa mana, na Alla duraxundi baki maxankutu ŋa. Warni, ahlu ta'til, i kunda Alla duraxundi baki maxankutu ɲa. Misale di, bal yadahu mabsutatani. I ti o na a xarata bal yadahu mabsutatani, o maxa fasari nanti kitte, o maxa fasari ho ndanga i kunduta. Idan kitte ke Alla maxankuto ɲa ni kitte ŋa, i kunda Alla duraxundi baka ke ŋa. Yaxo ŋa Alla yi. Mufassiruna ɲugo daga i ti yaxo ŋa Alla yi. Ko Alla ga da ko moxo mbe tajri bi a'yunina. A da ga ti wal tusna ala ayni. I ti Alla da fasari yaxo ŋa ya. Sahih. Hadisa sahanton xa ga da sabatindi yaxo ŋa yi. Amma ku be ga ni ahlu ta'tiliya, al mu'attila, i kunti ayi to maxa ti yaxe wa Alla. O ga na ti yaxe ŋa Alla, to da do taga honon xawancan naxu. Idan nan ga da ho ŋari tanni, a ga xotten xarana, ti xotti dumbe ɲa ni ke indangay. Sahih, mu'attilan, maana a kamanda Alla duraxundi baki i maxankutu ŋa. Wa min ghayri takyifin, a do na toxa ma ɲa ti ɲamoxo gan kaxuya. Ahlu takyif, i wa tini kun na mukayyif. Kun xaxa, Alla ga na ti kitte, kun xaxa, i nta kitte ke fasarni sembe ya, i nta fasarni nema, i nta fasarni hoho ya. I nta tini kitte ke nta yi xa. I nta misale ne taga ho xa xallen xa, i me na no haqirendi bo Alla, o ga na ti Alla kitte sasa, Alla ga ni tunka ŋa moxo mbe, bo a xantu en nan xawa kam moxo xa, bo a danken xawa kam moxo xa, danke na ɲa moxo gan kaxu. A do misali den ta, i na ti ke da ahlu takyif. Alla ti bal yadahu mabsutatani. O hayna misale ɲa aya bane kamma mani a warni joppandano ŋodi. Kudo i na kati a hamini, i na kutten cu kiti ti ke moxo i daga na. Alla ti bal yadahu mabsutatani, mukayyifun li. A ti sasa, Alla kitte ko n xawa misali ni kam moxo. Misali ro na ɲa, i xantu en nan xawa ke moxo, i danken xawa ke moxo. O na ti konda ke, konda ŋara ke golli. Alla da fu, a fu a kono dangani wa. A da ɲa moxo kono dangani wa. Kittu ŋontu ŋondi tay wa moxo su do nta fu. An ga tangan pakirolla na ɲa moxo gan kaxu tanni, an ɲa mukayyifun ŋa. Ku benu ga Alla ɲa moxo gan kaxunu. Wala tamthil, na toxa ma misali ya bo ga ti kitte ŋa. Bo a kitten na kam moxo na ko kan tage ho moxo na ɲa ko ke tage ho moxo. O na tan toxo ɲa ni mumassil. Handa Alla misali ti tage honu ŋa. Idan ahli sunna wal jamaa, I kun tonŋundi ti Alla yi, a wa gelli tonŋunden ŋa ti Alla, Alla ga da du maxan kutu ti ke be Qur'ana da, an nan tonŋundi ti ken ŋa. Faren ga da maxan kutu ti ke be sallallahu alaihi wasallam da, sa an ton an nan tonŋundi tay ken ɲa moxo di. Maxa Alla maxan kuto ɲilla na ɲa linŋon xaxay, an toxon ŋa ni ɲa ahlu tahrif, ku benu ga du xili nanti ahlu ta'wil. Maxa Alla duraxundi bakke i maxan kutun xaxay, ku benu toxon ŋa no ahlu ta'til, an toxon ŋa ɲaana mu'attilun ŋa. Sahih, i wa tini ko da mu'attila, an ga ŋalli tawhidin kitabun di, i wa tini mu'attila na ke a kamma, walla ken ŋa he ahlu tahrif na ke a kamma. Ku buru, ahlu tahrif kunda Alla maxan kuto ɲilla, walli na digame ɲilla na ɲi linŋon ŋa. Ahlu ta'til kunda Alla duraxundi bakke i maxan kutun ŋa. Sahih, ahlu takyif, ken ŋa ni mukayyif. Ani kanna kun xa da Alla ɲa moxo gan ka xo, na Alla xence ti haqiren ŋa, na Alla ɲa i haqiren xenpan ŋa. Mumassil kun xa da Alla xawancannaxu ti taga honɲe. Idan sere be ga tonŋundi ti Alla yi, a ga da du maxan kutu Qur'ana ndi moxon be, an ga maxan kutunu ti ken ŋa. A ga da du ma, faren ga da a maxan kutu hadiya sahanten da, an ga maxan kutunu ti ken ŋa. An ta maxan kuto ɲillana, an ta duraxundini bakki maxan kuton ŋa, an ta ɲa moxo gan kaxunu tan paqiren ŋa, an ta misalin ti tege xoxay. Billahi alaykum, an ga na yere bane hami sasa, an ga na yere bane hami, an ga kitabi gabe xataw ŋalli, an ga sehana gabe xataw ŋalli. War nin ke halle na ke hami tampen taxin key. Alla ga da kebe ko Arabun xannen di ke wureni kiyay. Sere nga xara kame xaranŋe di, an ɲin ko langa boxe xaranŋe maxa, an ga na bugu ken kamma ta, ŋa ti nan ken ni koy. Nan jama kuna xa ti a hayini. An ga da a wure illa na ɲoxo tana, ŋa ti nan na ahlu tahrif ay. An ga da Alla duraxundi baka ken ma, ŋa ti na Alla da maxan kuto be sabatindi du kamma, an ken tini ken tay kamma. An ɲa mu'attila ya. Walla an ga da ɲa moxo gan ka, ŋa tini xo an ken paqire la wa Alla maxan kuton koyini. An paqire ke, ken la wa Alla maxan kuton gorin katini. Alla wa gorin katini ti Alla yi. An ga na misali xa, ŋa tina dangani, aha, an na Alla misalin kan moxo. An da ŋara an ga misalin. Idan kuna xati be ha kene ke, ke wanna hana tafsir ndi haqiqa, surtout lenki soron ŋa, i turi do tafsirin xibaren ŋa, mana ŋa na ti soro na bidiyangumu ɲa, na do bidiyangumu ɲa. Sahe, nta do seren tusu ko bidiyangumu. Lenki turi do tafsirin xibaren ŋa, i wa i na tafsirin façon tusu dabari. I tafsir ni gona de, an pa mana jamu ya gellanga ni rakke ŋuyi. I na kamma haram porondi na jon kollu ŋondi na tuse soron ŋa, amma an ga na hayaxe suntey. An ga ɲini ho wadi ma tafsiri. I da Alla maxan kuton cu ka humante ɲilla. Na ɲi lunŋu ŋa. Amma an ken be ga nta yaxe ta, an ken ga na wuta, an ti na tafsiri sireni. War na yi gonu ŋa di, i na balaga nu ladi, i na sage xadi, i na mufradat nu ladi, i na almana al ijmali nu ladi. I wa fayida gabe gabe ro na, na sabu ɲamaniya. I nda ho bure ke bane ra di, seren ta dungene na wutu. Sahe, amma na hake be ga da an ga wutu ti ken na hayi, i ku ga munda nan posoni ti ho bure ke be, wan posoni nan tan cagodi. To a wu ga nta maxa xoni. Sahe, misale di ho nga tana, ke tafsiri ŋa ra, ke ŋa ni Safa tafsir, nga tana wara. A ti tiranta walla. Safa tafsir xoni. Nga ta Ali Sabuni xalle. A tiranta walla, a ta sabuni mani, balaga ŋa di. Nti o da ke ŋa ra di. Hillandin ni ke be lugan xa di, wan mufradatun ku, nti ke xawa de. Sikkandin ni ke be a fawaidun liti, nti nda ke ŋa ra. A ti munasaba, nti ke su ko mante ŋa di. Ke sunna ha xore. Nxa yala kitabe nta kitte duna du ko ga ke be daga danga dan ke di wa. An ke ma tawhidin kitabe xara, an tan tawhidin, an ga na ke wuta wan bonondinde. To anon da kitabe ɲa bugandi, a ga ne maxa nanti ke kitabe an ga na marna su, kun xa ɲa maxa, war ni kun na xa tawun to a bangandin. Yere a da ke ko kundu he ke yani, yere a da ke ko kundu he ke yani. To ana ɲani, amma Ash'ari ɲani. Ash'ari ɲani, haqiqa, haqiqa. Idan an da noqu be koy wa ko ni kun kitabu ɲa maxa, an ga nta suno na tafsir ke halle, an ke ga nta tawhidu tu, an ga na noqu be xara nan na hay kun kitabu xa ga di, gelli tonga ni tonga e kun ŋa bangandi. Idan ke hay misale ɲa di men tana. Sahe, idan Jalalain xa an ga na wuta na ɲa ŋa tuwa, walla ken ŋa hanna xara sere maxa ke be ga tawhidin to a na kati nan jihadi. Amma ko an na sere ŋalli, wallahi, an ta yaxe su ti tawhidi ŋa, a ta xunu ti Qur'ana tafsir ni. Qur'ana tafsir nde ŋa hata jini to a xunu ɲanni ka huma mey. An ŋa su ko mante mundu na noxondi. Kanke ŋa na ti a ti bari manda ti, an da honne xarata na ŋa ta xuna tafsiri. An ga ho ŋalla, a ho konni naxon di, a ho konni balaxan di, a ho konni ho di. Amma tafsir be me ga ne nen kamma, a bugu ken di. A da Alla ma an kutu moxo da, a da ga nta xawa. An nta moxo ta aqida ŋa, an nta tawhidin tu. Idan o kun xawa na ke ya yaxe mundu siri siri na sabu ɲa, ke Jalalaini be go maxa Afrique sasa. A do safa tafsir ke be haw maxa, ku an ga bo tafsir nan ku ho gabe maxa o karanu daga na. Amma ku hilli su ni kannan xa ga sharinu ɲan ku su ko manten ŋa. Alla ma an kutu i na illa na, Alla ma an kutu ncu ko mante da ɲeru bane ya sabatinde. Alla ma an kutu n xa ga ko xa na xen patu. Amma i kunda ɲeru bane ya sabatinde da kutten cu na kari. I tafsirinu ko xa di wasu illa na kundu ɲa na ga mundi linŋu ŋa. Sahih. Har والأرض جميعا قبضته, ŋuɲen ŋa a da mancu Alla laganden ni qiyaman kota. I kuntina في تصرفه وملكه. Awa Alla maranden di, a do Alla illanden di. Nta du ŋa na sabatin nan ta wa kitten di. I ti warna ŋa na sabatin an da Alla ma an kutu ti taga ho ŋa. Warna an ti kitten ŋa, kitten na taga ho ɲa. An nan ta marande. Idan Alla yimme ti ŋuɲen ŋa laganten ni kitten faren da sabatinde. An ken te to maxa ti kitte wa, to nta marande. Idan o xa tajunu o na ke ya tu haqiqa, haqiqa. Kudo xatawnu benu ga no ra gi toxono. Haxatunu an ga seren ŋalla wallahi ga na maxan kutu, na tuwaxun maxan kutu. An ke ɲimme ga na hay dinan xanoye be ga di. Na hay tuwaxunu ɲugono a maxa. Amma di raqe ŋuɲi hadisa ŋa walla tafsiri ŋa walla tawhidi ŋa tanni an ti na nan kitte ɲa ra raqen kamma. Na sabu ɲa Alla maxan kutoy go illa na no an ta seda. Sahih. Amma an palle na ku xara Ibn Taymiya kitabu, Samsuddin Ibn al-Qayyim kitabu, kundi meno xawara, an ga ne ku xarana wallahi an ga ku tuni ga ni kebe ku groupe nu naxati. Ahlu tahrif, ahlu ta'til, ahlu takyif, ahlu tamthil, an ga tuno. Muharrif ɲa ga ni kebe, mu'attil ɲa ga ni kebe, mukayyif ɲa ga ni kebe, mumassil ɲa ga ni kebe, an ga tuno haqiqa, haqiqa. Idan ku groupe nu naxati be hakene ke, ho ho ga ni muharrif ŋa, ken xa ga ni mu'attilu ɲa yi. Sere su ga maxan kutu ku illa na, an ga da illa bane, an da dura xunda na illa na ɲa linŋu ŋa, mais mu'attilun cu heti muharrif ya. A xo mumassilun xa ga ni mukayyif ɲa, xa mukayyifun cu heti mumassilu ya. Idan ammun do xasu ɲi do me naxani. Sahih. Idan ke bane ga na tu inki mandi keni na haqore. Sahih. Haqatin kijen. Ha? وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.